nuestra aula virtual. El día de hoy la teacher Luisa les trajo unos sonidos nuevos para adivinar. Ya hemos escuchado los animales, ya hemos escuchado los instrumentos musicales y hoy vamos a escuchar unos sonidos que están alrededor de nosotros en nuestra casita. Esos sonidos todos los días están en nuestra casita. Entonces yo creo que van a ser más fáciles de adivinar. ¿Listo? Entonces vamos a empezar. Sonidos. Sonidos en casa. ¿De qué será ese sonido? A ver, cuéntenme si lo han escuchado alguna vez, ¿sí o no? Vamos a ver de qué se trata. Es el teléfono, muy bien. Cada uno de nosotros tenemos un teléfono en nuestra casita para que nos llamen nuestros familiares y nos pregunten cómo estamos. Vamos a ver cuál es el siguiente, que está muy fácil. ¿De qué será ese? Yo lo he escuchado cuando estoy durmiendo. He escuchado ese sonido y que me quieren despertar. Vamos a ver qué es. Muy bien. Es el sonido que hace cuando se golpea una puerta o cuando la estamos abriendo. Vamos a ver este. ¿De qué será ese sonido? Yo lo he escuchado. Yo lo he escuchado cuando me aplico el jabón, cuando me aplico el champú. Muy bien, ese es el sonido que escuchamos cuando estamos en la ducha. Es el sonido del agua cayendo en la ducha sobre nosotros cuando nos estamos bañando. Vamos a ver cuál es el siguiente sonido. ¿Qué será ese sonido? A mí se me hace conocido. Yo lo he escuchado, creo que cuando la mamá hace jugo. A ver, ¿qué será? ¿Qué será? Más rápido, está sonando más rápido. ¿Qué será? ¿Qué es? Muy bien, es la licuadora. Ese es el sonido de la licuadora cuando la mamita nos está preparando un juguito o está haciendo recetas muy ricas y se están triturando dentro de esa licuadora. Continuemos, vamos a ver cuál es el siguiente. Ese sonido todos los días lo tenemos que escuchar. Yo sé que sí, en la mañana, en la tarde, en la noche, después de comer. ¿Qué será? ¿Qué será? Vamos a ver. Es el sonido que produce el cepillo de dientes cuando estamos haciendo el cepillado. Por eso les digo que es todos los días. Vamos a ver cuál sigue. Ese sonido también lo he escuchado. ¿Qué será? ¿Qué será? Es el sonido de cuando bajamos la cadena del baño. Cuando vamos al baño, siempre tenemos que bajar la cisterna o la cadena y ese es el sonido que se produce cuando el agua ya está bajando. Vamos a ver cuál sigue. ¿Qué será ese sonido cuando movemos qué? Piensen a ver. ¿Qué será? Yo creo que es el sonido de las llaves. Muy bien, ese es el sonido que producen las llaves cuando las estamos buscando dentro del bolso para abrir la puerta de la casa. Continuemos a ver, ¿qué será esto? ¿Qué será eso? ¿Ese sonido lo han escuchado? Creo que yo lo he escuchado en mi cocina. ¿Ustedes lo han escuchado en la cocina? Vamos a ver qué será. Es el sonido que produce el cuchillo sobre una tabla cuando la mamá está picando las verduras y picando las frutas para hacernos unas ricas comidas. Vamos a ver cuál es el que sigue.
¡Ah! ¿Qué será eso? Se escucha como una gota, ¿será? Vamos a ver. Muy bien, es el sonido de las gotas de agua cuando están cayendo de esta llavecita. Pero recuerden que para cuidar el agua tenemos que cerrar muy bien esa llave y no se desperdicien gotas de agua como esta. Vamos a ver, continuemos. ¡Ah! ¿Qué será? ¿Qué será? Ese sonido nos está avisando algo. ¿Qué será? Muy bien. Ese es el sonido que produce un microondas cuando está calentando una comida. Yo he escuchado ese sonido. ¿De qué será cuando alguien llega a mi casa? Vamos a ver. Ese es el timbre de la casa. Cuando alguien llega a visitarnos, toca el timbre, así, tintún, y nosotros escuchamos dentro de nuestra casa que alguien está en nuestra puerta esperando para que le abramos. Vamos a ver. ¿Cuál sigue? Ese yo lo he escuchado en el baño, cuando me estoy arreglando o cuando la mamá se está peinando. ¿Qué será? Vamos a ver. Muy bien, ese es el sonido del secador. Ese es el sonido que produce un secador cuando la mamá se está peinando y se está secando su cabello después de bañarse. A ver, continuemos. ¿Cuál más habrá en la casa? ¿Qué más sonidos habrán en la casa? ¿Qué será ese? Vamos a ver, ese no lo he escuchado mucho. Vamos a ver qué es. Ese es el sonido de un spray. Cuando los papitos ya se bañaron o cuando los hermanos grandes ya se bañaron, se aplican un poquito de desodorante, un poquito de perfume para oler muy rico todo el día. Vamos a ver cuál más hay. ¿Qué será ese sonido? ¡Ah! Ese sonido, ¿ustedes lo han escuchado en su casa? ¿Será que sí? Vamos a ver qué es. Ese es el sonido que produce la máquina de afeitar del papá. Los papás que tienen mucha barba se aplican crema y con esta máquina de afeitar ¡chum! Se afeitan toda su barba y ese es el sonido que esta produce. A ver, ¿cuál más habrá? ¿Ese sonido sí lo han escuchado? Yo todos los días cuando estoy dormida escucho ese sonido. ¿De qué será? Vamos a ver. Muy bien. ¡Ay! Ese es el sonido de la alarma del reloj que nos está indicando que ya es hora de levantarse y que ya no tenemos que dormir nadita más. ¿Cuál nos quedará? Vamos a ver. ¡Ah! ¿Han escuchado ese? Sí, cuando están limpiando la casa. Sí, yo también lo he escuchado cuando estamos limpiando la casa. ¿Qué será? Ese es el sonido que produce la aspiradora. Ustedes tienen una aspiradora en su casa y le ayudan a limpiar a las mamitas, ¿verdad? Muy bien, lo logramos, descubrimos todos esos sonidos que hay dentro de nuestra casita. Hay muchos sonidos en la cocina, en el baño, en nuestro cuarto, cuando prendemos el televisor, cuando ponemos la radio y todos esos sonidos nosotros los podemos imitar. Entonces,
Más tardecito le van a decir a los papitos que les ayuden a buscar muchos sonidos en su casita. ¿Listo, mis amores? Espero les haya gustado mucho este juego. A mí me encantó escuchar todos esos sonidos y adivinar cuáles eran. Espero estén muy bien en su casita. Los quiero un montón y bye.